TVDC interim ang dengan kichuna jok Karbi rosaramai pen ningkang sam cepaklangsi bang pliapan ingvaisi karchopon. Khai longria phan klardak mate ahok per Abirta nangkeban bija phan pura AK News Saihem kimi kangpupon. Nilip Sorlo Cingtura Song atau Masaihem Kangpu. Aprangsi Nordic Karbi Life kelang ada doan apan kardong bejidiklo kardong nilip berda than bang pi sami merlin tiga tharpi tak dipidi prime time bertang tonpen arjuponitha. Traditional Village Development Council mate TVDC interim ang dengan kichuna jok Karbi rosaramai pen ningkang sam cepaklangsi bang pliapan ingvaisi karchopon. Kedamtang pre nipai ingkoi bhomtarni tirapi Karbi rosaramai pen patirapi ponsi difu tarangso jutang klamalong Karbi rosaramai tum ajir ding klui pen ke hang Traditional Village Development Council kachari jia phan implement metik ke choklim kang thimlim kali pusita me isi ingtuiving interim ang deng an Karbi Anglong Termas Council atum pen je kroisar pen ke denga jok Karbi Anglong Termas Council asiem Dr. Tuliram Ronghang Longsing Ronghang Karbi Richo Rongarak Elvin Teron BD Sar Karbi Anglong Termas Council lapen ruatan terang Chief Convener ingkoira pli la at hak ke jong bang plia phan ingvaisi ningkang sam ningkarong cepaklangsi karcho padupon. Bangso karcho mailong alo hiaman pen Karbi Anglong Termas Council CM Dr. Tuliram Ronghang EM Rites Inghi Lun Sing Teron MLA Dorsing Ronghang Karbi Richo Longsing Ronghang ingkora pli Chief Convener Watan Terang Elvin Teron BDSR Karbi Anglong Termas Council KCS Maipu Chandra Singkro KLA Konchungbang Longsing Tokbi KRAA Maipu Dharmo Sing Teron Duna Maipu Ajit Rongpi Nijang KRAA Maipu Bronson Teron pen Chenglok ahawar tin arong asar basa pipen Chenglok arong mekar tum chutong dunsi mesen pen karchomai RDP don. To pini arnigimi Dr. Langsolong Karbi rosaramai pen patir pipon ningkan trok si atang teningkan ekap anang bong non bang bom Traditional Village Development Council nangkatisong pini isi kichun nang thek pu johok ponsi matang te CM Dr. Tuliram Ronghang alangli sitame daso puthak aning samjin pen Karbi akhai phan mumuta coaching to Robert Sai Kipipon Madangte Karbi Anglong Saibela Sotumphan Mumutak Paching to Virgia Jakong Alangli Hokpet Matha Ponsi Nilitumapan Hidamtang No Oktober Itumphan ang Phasi Itungki hang pen Sorkar Madangte Termas Council Kachidon Alam thi lam cepacoy si kecikroy si ini nitum tong sekot pen stambe tari ingkoy Dr. Tuliram Rongha ke hai phan karchor ni si nilitum ningkang sampen Karbi Anglong atokonu kido rongasa padangte Traditional Village Development Council aning kahang pen kichun lo po aning chaparong si akihai siam akihai pan pini karchoji pusinili tum pini dak tarang solong neji phapono lapen ke litumalom supen do tangte langri Tuliram sar akihai nang lepo tasi ni tum kaddo kabe Karbi rongasar pendanglok tribal unity akhai barim akhai kapai tum tado pini dana chitong dun lang tum hanas tame karchuji awar sai itu piponji lasi pini ke si Karbi Anglong angbong isi furtimo ani manpu busi nilitum Karbi rosaramai pen stame ning
chithi pen lapen itum pini ki hot pon madang te la su kar chu mai dak son si pon lo lapen ke pini ani ang tum han hil jumi pen ningang sampen ar chu pon po komat mat pan senam tong kar chu panji pan ka sik pam pini ni tum ke Dr. Tuliram long hang CM lapen itung Karbi richu non het ki jong ki bat long sing long hang ki hai lapen autonomous council OSD la Sir Elvin Teron lapen 24 plus ho ki ching pen taminang chi lang don ve chief convener lo ton terang alang litum afan pini ke si hirjumi matang te litum ningkang sampen alang litum han karchu ponji pansi rong sa do anda ni litum pini chelang petpen ni litum labangso taralang solong pini CM ake hai sar Dr. Tuliram rong hang pha ni litum kachoro pajiri pusen ni litum labangso suri arong sar pini labangso mai long ni litum chetong lo lapen pini ni litum labangso amai CM ake hai Dr. Tuliram rong hang phan kar chonang kok alam theke la pohelo ni litum Karbi rong saramai tum ningkan phot rok pe ni litum kachesong traditional village code lapen traditional village development council la sonia hormu nilitum hanang pachun pidat aposi piniar ni ke nilitum alangli CM ke hai tuliram rohang phan suri akardam nilitum roh satum pajirlo lapen non ke bang jia bang ke nilitum Karbi roh saramai phan traditional village council lapen traditional village code la hini ta nilitum han nang pachun pipa mepen nilitum roh sartum chi orlong pok pusi piniar ni nilitum ningarong cipilo roh saramai tum nilipana karchu la so mai si ndak kibi la se kapre ka sayang deng kali la pen nili nangeduna lo athe alang litum phan customary code nangji pu alang tum nikan si ini kali nikan thom pho che song lo la pen ke la so customary code bang ke litum 60 litum phan Karbi autonomous council nang kipi cheng be tai litum along do la so a provision do la pen katiar ju unji aja kong da tu lasi laso teng ben sinetum jingki je than no lapen ke go gono mata esen nang pilo laso teng ben sin division pilo lasi allu ta mani tum ron thai lo lapen ke training da pithai lo judicial court ke thekatum apan hang si lapen ke Guwahati high court supreme court high court aloyar tuma court long eklembong aloyar tum hangsi evoke tum hangsi training PPC along arong damong lo lapen Karbi autonomous council pen siklem pono laisia sayang deng lo hinia bangke traditional village development council rong asor kemang lason sin hangi pulo traditional village development council lasi rong asara ateng pen sinil tum chingwai chingsai pen si laso kapichun ponjia sayang deng pensin itum non claim pon momlo la traditional village development council jong si dolo pulongte la ke central government pen direct funding ke hala traditional village development council long si tangka poisa bangke nang liek pu la hinia sayang deng alang tum han pini pichun pilo la pen ke akapre ka sayang deng adolang la ke claim ponjia pansit ni lam chak pilo. Staff reporter Govind Tiso report Notice Karbi Live. Tamte nona duntu Abirta Arjuitha. Khai Longria Phan Klardak Mate Ahok Per Abirta Nangkewan Pija Phan Pura AK News Saihem Kimi Kangpupon. Project Law Nipai Inquiry Siania da Porpai Sirke Porpen AL Building Difu Karbiang Longrong Sopia Long Ahok Pet Klardak Abirta Khai Longria Phan Keban Pija Phan Pura Padma Shri Professor Rongbong Terang Ex-President Assam Sahitya Sabha Arideng Pen AK News Akimi Birta Chatai Pen Asai Hem Kimi Kangpupon. Ahok lo Khai Longria Habar Phan Ahok Per Birta Mate News Penta Khai Longria Phan Project Kimi Senatawar Claim Piun Puta AK News Managing Director Agustin Kramsa Penthan Pachini Pon. Bangso Saihem Kimi Mate AK News Kimi Kangpua Long Alo Hiaman Pen Padma Shri Professor Rongbong Terang Ex-President Assam Sahitya Sabha Digital News Forum Amaipur Ratis Rongpar Chunbang Nathans Ronghang Anparta AK News Abitung Atum Chutong Dunsi Mesen Pen Saihem Kimi Kangpupon.
Ang leche thasa. Nili building man te just call a building along. Nili lasua AK News kang polam si rada fan ithethini bet taka pachini pun nil ning hang lo masinang itu mateng no nili arjawek lo nila so AK News kang pu ke alam thege la pulo je ni tum athim ke right to know pe fan ma pulo te ni tum ahok pet alam ke long la pena hok pet pen kapala klang thegji apan sinili la so news pini opening pon lo ma teng pu poning lo je la so a news pen jong silitum a hok pet akam claim blute Karbi long afan paklar taun la pen paching thur ta un pusini li hin pen ke ni like ninge thibji athema indiang bong ke media ke ingtang pigam la pen media tum ke claim on ya kam ke jat tawe la silitum nili pancawali non tum la media ke claim rapet according jir anda tum ningi siwet le dolo pulote ili tum la Karbi long ke ili tum paching thur pon un pusi ma paklar pon un pusi nili nang tum phan pachini lo la pen akoi siawang ke ili tum yundo ahok pet alam kipi ke ili tum media tum ke pheri nang ni athema itum ili tum ke ahok pet alam cpg la pen ahok pet a report chili tum ke paklangji la sili tum la media pe jong si ahok pet alam paklang lo pulute suri arat tum lak arat tum tai li tum afan nangkar jabon thip ke do pusini lihin pen ke nili ke chini la so putak sinili pini la so a channel mate ek channel kang pui alam theke la neglo pardon pinili tum ke phaponi ke nili tum chief guest ke ake hai Padmasri award mate professor rombong terang sara ke hai fansil tum chuphapon alang li fansil la so hem kapang pu apa nili arpu pipon iglo pini Difupen Pradeep Rongpha report North Karbi Live. Tangte nona duntu Abirta Arjuitha. Nilip Sorlo Chintura Song Atomasai Hem Kangpu. Lakhain Korapon Nilip MEC constituency ka parlo angkang Chokihola Hawar Chokihola police station adungalong Priacheklo Nipai Inkorai CR Nitili Porpai Krekini Pormalom Chengsi Sai Hem Kangpo Maita Padoponlo Lason si Asanason Kachingki Kachithanajai Mekta Dengpon Nilip Swarlo Chintura Song Amahang Patek Ponang Koke Penang An Nilip Ahawar Long Asanason Alam Ki Lampong Aputak Pen Chenglok Asanason Swarlo Tum Akiduk Akisung Kipo Pen Kipajok Dunjia Pan Mate Ajar Sai Le Dosita Cherap Chito Dunjia Pan Si Sai Dengpon Bom Wangbom Lo Non kebang jarnian ta ajar kisung sita sai claim cherap chito dun bomji pusi Nilip Swarlo Chintura Song amai phi Malika Kropi ning Japon Labang so amai longa chitong dun Chokiola Police Station OC Jagadis Deka Chokiola Police Station Chairman Ilison Timong SGB Wilson Crow lapen pinangan man pengkedobang phubang phiato mai long chitong dun Nilip Swarlo Chintura Song asai hem kang pupon abang moi kroa rongsar longsar kro rideng pensi ing pupi ponlo Labang so mai alohi sarpoman peng ka chitong dun IGSSS project officer Jackson Milik chitong dun amai long lamthi ke jaipon ke Swarlo atumta rat ki duk kisung along karjap dunjia phan ke arpudo lapen ajakong thepik lasi kai ke ta ahok lapen chelang pet pensi sai dengpon lo plotangte mepon senpo laso hu joki hola thana chairman Ilison Timong kaningje ke ajar kisung sita kangsai paching bar nangji lapen ahok lapen mesen penle kai ke ta sai klempon nangji pusi ning Japon Pilong pini disebut nilitum labang so nilip Swarlo asong along nilitum pinang an ajak ding pipen nilitum kachiseng nilitum patir pilo boy pisitame nilitum isi ahemton kawe lapen nilibarat nilitum pan kachini ni ladak hello nilitum office semet nilitum hemton hason lo lasi laso ahemton kangpu
alam the puthak si pin nang litum phan labang so news pen ajok yak ni le barat la pen Karbi Anglong arat phan sitame ni litum nang chithan bo jasemet pini ni litum nang nang kache tong don rong sar la pen jasemet la dak ahem phu songja timu phan sitame litum ke ro pilo ni litum song ang litum la nilip solos jingthur song komento ningkan senan to mang pathek pon litum 2019 July 21 tarik ani ang litum la bangso nilip ha war long na tum la nang tum asong mang pathek pon ang ko kupi sinan to ke mang pon la bangso mang pathek nang ko mang ke la lo je dak nilip along pier the sorlo tum jasemet sorlo tum akiso la pen sorlo tum phan kai ki aprang ki dam dun thek the ni litum mane ki ajar along ko same ki thek the ki re long astame chi than che mum pon ra chi pare pon ra la nilip along along setame ni tum sorlo long ta tum setame aprang ki dun thek ji la pen jasemet rong rup along pen non malom ke adina kai ke no posi sorlo tum pinang an na kisong phodo na sila ha puthang ni tum ta jasemet sorlo phan ka chirai je phan sine ke tum so song sing adom hang pathek plot pen pipi lo na tum la bangso isu klem pon ni tum no na mat ke ahok lo sorlo tum ko son si kisung gi pholong sa tami ni tum pinang ang charab long lo tapen sorlo ason lo sorlo asomara tum kisung long sa tami hilowing long manera tum pon pidet long sa min tum ban pipon si ape pulong pachido dun pen pini arni ana pe po pen chido rap thak rap pon ning rong ulo lasi kaprek kisung gi boy long sa tami ni tum pinang ang charab dun lo tenon ke bang ilang na tum kupi pia side deng pon na tum hin pen lalo dak ni li balong ke ni tum ajat long sa tami pista hem sa tami pipon pe do lang tang te la person long sa tami do apen sarkar long no namat ke aphan do ko buwai pista me hala sarkar tumbang party alam ka chelang do ko ti mani ke BJP mani ke congress po alang tum party long sita party hiyan si chipi pon chati sila hai putha ke sarkar pen ke kado ka biarat phasi ili tum Karbi Anglong arat mate all India arat aphan kiduk ke la aphan ki thik pi pon tang der ko sila hai jong si tangon pe putila hai kiri kita le long as tami ni tum rita lib dunji la penili tum ta nili farman mate nili tum anwan kiduk ke la tum ta long nang ji pu la hai putha long as tami nili tum claim ponji Choki hola pen na Nilson Rongpa report North Karbi live. Tang di prime to Abirta lapon si kang tonik lo kadto kabe panta kurbang thu lapen to me thak me kardong.